eiser Idee, déi mir jo maachen, ass jo net fir d'Kierch futti ze maachen, mee mir hu jo och do proposéiert, datt d'Kierch och mar ka finanziell iwwerliewen. Dofir hu mer déi Idee, dat ass am Fong keng, déi mir erfonnt hunn, mee mir hu se aus Italien iwwerholl. An Italie gëtt et dat, dat ass jo och awer e kathoulescht Land, mat dem Otto per mille, dat heescht, datt d'Leit, jiddereen, op senger Steiererklärung ukräizt, wou en e gewëssene Millième vu Steiergelder senger Kierch kann zoukomme loossen. Domadden huet den eenzelne Bierger de Choix, well déi Diskussioun ass jo hei relancéiert ginn, nodeem elo soll mat der musulmenescher Gemeinschaft soll eng Konventioun gemeet ginn, wou vill Leit soen, ech wëll do net hëllefen bezuelen. Duerfir ass se am Fong elo erëm aktuell ginn. A mir soen am Fong an eiser Idee, datt all Bierger, dee Steiere bezilt, datt deen e gewëssenen Deel vu Steieren un seng Kierch kann ofleeën. Oder een, dee seet, ech wëll guer näischt mat enger Kierch ze dinn hunn, dee gëtt et dann ebe fir sozialen Zweck of, mee e muss awer bezuelen.